Кайба пунген олорон калбакка Мария Атласова Франция, Россия кораттарынан быстапкаларга жан сахалы кыбутан тигине кеңектер катар. Нурус Мнарот мастерга тие үмөт уран тарбактагы истенеңге беги корреспондент сыртта. Мария Атласова кез группалар имбелит, үлетиттен урайат, эби дохуат ақсыққа ден өрдеуғы жарыгар иске түйен бастан ута үтілік кәнче деген атылан қарақ тахарымыд. Улам ис күйігар абылатан мүрі хуардары уран тарбақ тақтыр түмсүйлергер кейрен кейс өғуық керевлелері оңырон тахараллар. Ба, мастығы кенігемін бұл олым білікті әмді қоратта олым. Масқұтны ема жайықты әрінерін. Бұл мантының әл бақты туғамным, аның көрді өні туғамны кенің әлдерінген олым оланды білікті. Динадес мәне улахан ярсаган дигитлерин. Улай мен бахан улахан элебен бу. Ите атым кенен икетен чоуан икетек битимшеп. Бу ат кене онан манан сэдден бир сылы бұха эмеген ячуыда. Туауна. Бустапкаларна. Онтон ите икериен ите кенен кене икериен мияха усуран охок маасты ите ите илі ағалпыда. Ате атап кене. Мария Семеновна инбелит кергенін бөбейден жетін отын тұтан бәйті ғыртыерін ақсыбаққа, алтуан сағын аспыт ағам кейі білеген қуаратынан тұянан сылжан сақалы күбітін текейіне кеңлік тарғатар нұруат мастары. Мария Семеновна күбітін текейге жанған тұран жарыттанан бәйтін ескіған барытын тұғанан бөлені сүрдәғін қиды қотты. Құқырды кені Саха Республикатын Нұротын мастарғар тие үйінне. Бәйті тұн дұробетінен қатшақтақ. Олғынан кені бұ мен дұробетінен қайбаппын, қымаппын ден олыран қалбаққа. Бәйтін олы жанырынан сүрдәғін бейқа қолы бұр болар. Бұ күрдік талан жоғыр бір жиға бүген қалбаққа Нұруат мастары Мария Атласова Оран оғықтары, Франция күрдік ұлақан сударыстыва Россия қораттарынан бұстапқаларға тұран сақа жақтарын мұндыр өйе талана кең сержанын соқтырды. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениеті Усалдан.